Sut i wneud cais am eich pensiwn y wladwriaeth os ydych chi'n byw y tu allan i'r Deyrnas Unedig? Mae gan y fideo sain, penodau ac isdeitlau. Os ydych chi'n byw dramor, efallai y byddwch yn gallu gwneud cais am bensiwn y wladwriaeth y Deyrnas Unedig o hyd. Gallwch wneud cais am bensiwn y wladwriaeth y Deyrnas Unedig hyd at 4 mis cyn eich oedran pensiwn y wladwriaeth. Eich oedran pensiwn y wladwriaeth yw'r oedran cynharaf y gallwch ddechrau cael pensiwn y wladwriaeth. Gall fod yn wahanol i'r oedran y gallwch gael unrhyw bensiynau gweithle neu bersonol. Gallwch wirio beth yw eich oedran pensiwn y wladwriaeth ar www.gov.uk. Chwiliwch am Check Your Pension Age. I gael isafswm pensiwn y wladwriaeth y Deyrnas Unedig, mae angen 10 mlynedd o gyfraniadau neu gredydau arnoch fel arfer, a all fod yn cynnwys y canlynol. Cyfraniadau y dalu drwy gyflogaeth, credydau yswiriant gwladol neu cyfraniadau yswiriant gwladol gwirfoddol. Os gwnaethoch dalu system nawdd cymdeithasol gwlad arall, gall hyn eich helpu gael pensiwn y wladwriaeth yn y Deyrnas Unedig neu gynyddu'r swm rydych chi'n ei gael. Efallai y byddwch yn gallu cael pensiwn o'r wlad honno hefyd. Gallwch wneud cais am bensiwn y wladwriaeth y Deyrnas Unedig o dramor mewn sawl ffordd. Y ffordd gyflymaf o wneud cais yw ffonio'r ganolfan bensiwn ryngwladol. Ffoniwch ni ar +44 191 218 7777. Mae ein llinellau ffôn ar agor o ddydd Llun i ddydd Gwener, 8 AM i 6 PM amser y Deyrnas Unedig. Gallwch lenwi ac anfon ffurflen gais atom. Gallwch gael y ffurflen gais gan gov.uk. Chwiliwch am IPC BR1. Gallwch hefyd wneud cais drwy eich awdurdod pensiwn lleol os ydych chi'n byw mewn gwlad yn yr ardal economaidd Ewropeaidd, yn y Swistir, Norwy, Gwlad yr Ia neu Liechtenstein. Mewn gwlad sydd â chytundeb nawdd cymdeithasol gyda'r Deyrnas Unedig. Os gallwch gael pensiwn y wladwriaeth y Deyrnas Unedig, gallwn nhw dalu i gyfrif banc neu gymdeithas adeiladu'r Deyrnas Unedig neu banc yn y wlad rydych chi'n byw ynddi, a bydd yn cael ei dalu yn yr arian cyfred lleol. Gallwch ddewis cael eich talu bob 4 neu 30 wythnos. I gael gwybod mwy, ewch ar gov.uk/os-ydych-yn-ymddeol-dramor. Gallwch gysylltu ar ganolfan bensiwn ryngwladol i gael cyngor am eich pensiwn a'ch buddaliadau os ydych chi'n byw dramor gan ddefnyddio i ffurflen ymholiad ar-lein. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn.